Men özüm 1939 senesi Keriç yarımadasınıñ Mayaqsalnı rayon Qoyaş köyünde doğdım. 1943 senesi bizim köylerni yaqtılar. Qayasınıñ qobalarında partizanlar olğan. O sebepten de yaqtılar da. Qırım azat olğan soñ köyge dendayin maşinalar kelip toqtaylar. Babam bir ofitserge bara, dey, barıp maşina soray. Sen maña maşina berse, dey, men köyüm, dey, nemseler yaqtılar, dey, anda köçmek isteyim, dey, köyni tiklemek kerekmiz, dey. O, vosemnadtsatogo dam, dey. Ana böyle etip saba tañ vaqtında bizim qapılar qaqıldı. Anamlar azırlandılar, endi köyge köçecekmiz dep, bütün boğçalandılar. Ana maşina keldi dedi, qapı qaqılğandan bizler epimiz maşinağa şiy yükledik. Babam etrafqa baqtı, meseleni añladı. A, Oral qoquy, dedi.